Mzi ontsundu, kufike ixesha, chosen one, ubana uzikhumbule uba ungubani. Kufike ixesha lokuphakamela isibongo sakowenu. Kufike ixesha lokuphakamisa abantu bakowenu, ungoyiki. Sikwixesha lokubana okudaliweyo makwenzeke. Sikwixesha lokubana ungabe utatazela, usoyika ubuwena, usoyika ukhonjwa. Sikwixesha le-revolution yobuntu obumnyama. Sikwixesha lobuyela ezihlangwini zethu, bethuna. Sikwixesha lokubana uzazi uba ungomphi na ugqirha kwabagqirha bakhoyo apha emhlabeni. Nobe-western oogqirha bayazazi, owezinye uyazazi. Uspecializa phi? Uspecializa kweyiphi indawo, mntu omnyama? Xa ungumthandazeli, ungomphi umthandazeli? Ungumthandazeli wezandla, ungumthandazeli wamanzi, ungumthandazeli wamakhandlela? Xa uligqirha, uleliphi? Uchaza iindaba zabantu, uyabaphilisa, ugaya imithi, wenzani? Uyintlabi? Ndithe kuni, we are back, kubuyiselwa izinto apho bezikhona. Sikwi-blooming season yeziphiwo zethu. So most abantu bathi abazazi noba ba-chosen, meaning that you have been sleeping on yourself. Ulele, awuzazi noba ungubani kanjani. In this time and age where everyone is awakening, where everyone, even kids, youth that I sit with, bethuna, abantwana bavuthiwe kunathi. They know themselves and abazoyikiseli. Phakama, mzontsundu, ixesha lakho lifikile. Phakama sikubone nesiphiwo sakho, mntana sekhaya. Khawusiphilise mani, khawusiphilise ngesiphiwo sakho. Wawuthe kwakuthiwa uzothini apha? Athini amaphupha wakho? Wena yinto onothanda uyenza? Hayi mama, mna ndithi xa ndinentloko ndibeke isandla entlokweni yam ndiphile. Hayi bo, ungumthandazeli mos. Hayi mna mama, ndithi xa ndiphupha ndiphuphe ingathi ndiselwandle, ndihlamba abantu baphile. Hayi bo, ungunolwandle mos. Hayi bo, mna mama, ndithi xa ndithi ndenza into kuvele kuthi xa ndithi ndenza umsebenzi kududume, kugqekreze, mara kwenzeka into ndixole. Hayi bo, ungudumezulu mos wena. Makusetyenzwe bethuna, sanuzodlala apha. Sizele uzobuyisa ubuthina apha. Our ancestors zisijongile. Sisemaphethelweni ngoku bethuna, sisemaphethelweni. Noyika ntoni? Noyika uthukwa? Hayi mani, kudala sathukwa ngobugqwirha, sithi abo sibizwa ngezo zinto. Lifikile ixesha bethuna, zidilindikile iindonga zobumnyama. Makukhanye ke ngoku. Amagqirha okwenyani, abaprofeti bokwenyani, ezandla maziphilise bethuna, lo mlomo mawuphilise. Phakamani, mzontsundu, ixesha lenu lifikile. This is your blooming season, this is your blooming season. Makhe kubonwe mani, anidinwanga kungabalwa nini ezintweni? Kuthethwa ngezilungu, abelungu bathi banee-quantum what what, bathetha into ukubona into the unseen things ekudala thina sazazi bethuna. We have been saying, but bona yikho loo nto leyo. Phakamani, phakamani, nizibale nani. We are in the times. What a time to be alive. We are in the times zoba sithi grab who we are bethuna, sihambele phezulu. Ixesha lobuzishrinka usoyika ukhonja ukuthi hayi, wayelikholwa ngoku akaselilo, ubhizi izinto zesintu. Why not? Zinto, it's who you are mos, it's who you are. 8:08 on the timer. Peace out, family. This is part 3. Love and light.